Phung bo kaham. Tini joto sara Tripura ni chini media sing nai tongnai, borok no joto no khulumung. Chwng tini oro Rayo point o lama kasomani total killa bon hi chwng jakhokmani main karon hwnkhe chini elakani bidhayok tabok speaker, borom gwnang Rampodo Jamatia, jebabi uskanimulok boni video chwng message viral nukha. Omo hai khe uskanimulok khaiwi chini youth rokno jole rwna naiwi je jago kisa omo wnglai laha, kok banglai laha. Incident wng laha killa bisi o. Bono twiwi jeba bo case rok kha. Haini bagwi chwng bono roman miya phro roi tlangmani chwng bono gosei namai ya. Uskanimulok kok sawi jole rwwi, akhe incident khai rwwi, hwnkhe bo case rok phiwi chini borokno roromani. Tini chwng Hiren Jamatia miya phro roi tlangjago, chwng bono jekhe phano phiyok wani bagwi, je phiyok ya sak chini killa no chwng omo hai kheno bon khe tong rwnai. Immediately chwng boni release chwng nai. Aswk jotono hambai.